Party people, how you feeling? One shot, two shots, three shots, four. Take that bottle to the head and have one, one more. One shot, two shots, three shots, four. Take that bottle to the head and have one, one more. Party people, how you feeling? Mwurin me kitail pahn sapwellime soahng koaros. Spare for the last. Pwukoa mehlel, I en kak weliandi Nahnalek, peneinei tik, tohntehnpas, oh wia kaping rahnwet. A mwowe, ahi tungoal sakarmesik sapahl, sakara kupwuren Nahnalek, kupwur rasau lap en kaipait. Iang mwohnsapw, sapw souleng, mwohnsapw doakoa. Ahi tungoal wahu, kan kupwuren Rosa, pwilihki Nahnalek, Likend Tasawa, Rongada Pohntanahng Keniei Rose Payne, sapwellimen Soukiso, reirei so salidi koaros en wehi wet, wasahi ohl iso koaros, Sawel Lapalap, seri iso koaros, Rolikiak, Riangu Soumas, seri nei pelien dalakan, oh wahu ong koarusie, pil kapatahiong irail mehn peido kan me iang patohng doadoahk rahn. Mwohnsapw, I patohwan weliandi Nahnalek oh tohn seri kan, tohntehnpas, wia sapwellimen Nahnalek kaping, oh ahn seri kan arail tungoal kaping. Masakalahn doalan mwohnsapw, kupwukupwuren mwohnsapw ong rahnwet, ele, en kak lapasang dahme mie. Ahpw ih, oh sohte lepin kupwur. Iei uwen me Nahnalek oh irail seri kan patohng kousapw, patohng peneinei, patohng wehi. Kaunopada rahnwet pwehn wiahki sapwellime kasarawi en ketimen kapw, irair en tamwan paipesisang. E wad kesempwal me wehwehki rahnwet, mwohnsapw ketin kahngkilahr kahk 20 sang ni koadoakoan dohl en ieias me mwohnsapw ketido. Lel tamwan paip 50, 51, oh patohla e kin wadidi oh kupwurala. Nahnalek, tohntehnpas, kousapw, peneinei, wehi wiahkihda. Ele doadoahk wet, e pil iangodo uwen keremwel, uwen peren me wehi wet mwohnsapw ketin sapwellimaniki oh wehi wet tungoalenki pahn kupwur rahn akan nan ansou kan. Ni mwekid en luk riau ah wie pelipeliali pahn kupwur, luken sahng oh luken uruhr. Luken kaping pwehki kamwekid wahu. Luken sahng pwehki kapensalehdala sansal nan tepka, wilipene nan tepka. Eri e pelipeliali. Ahpw nan koasoanepen pelipeliali wet, Nahnalek, sapwellime kan, tohn kousapw, peneinei, sohte koahiekdihsang, kamkamehlele me rahnwet re pahn kasarawi sapwellimen mwohnsapw rahn tohrohr, rahn tohrohr. Re ketin ngir oh limehda dahme mie. Kalaudpo sang lakapw patohla. E pahn kalakalaud. Peliangen sapwellime lapidien rahnwet, sounpwong rahn kohno. Pil pahn iang. Iang teikan, wadala. Pwehki rahn ako I pahn kaudoulahr ehu mwehi kan. Mwohn sahpw ketin roson. Ahpw roson en kupwur riau. Erpit oh limpoak en mwohn sahpw en doadoahk. Wasa kan me kin sohte rehn kiht aramas. Kiht aramas. Kupwuren sohpeidi, mwohn sahpw en kolokol. Wasa kan me kin sohte itar, kupwurar en ketikihong ndari. Kalahngan en mwohn sahpw, kalaudpen sakaradahn kaping, sapwellimen nahnalek, kousapw peneinei, wehi, melap. Doakosa, kalahngan en kupwuromwi. Ele rahnwet komwi pesawa ketikihdo mohngiong. Ketikihdo kupwukupwure. Komwi en ketin mwahngih me pesawa dipwiluhk. Ntahn dipwiluhk mie rehn nahna. Kalahngan en kupwur. Ketidohn rahnwet, kihong limen en sapwellimen mwohn sahpw. Rahn kesempwal, me kin ketin alialimani iahd me komwi pahn ketido sapahl nan irair en pahr limau, pwe kumwail pwurehng patohla. Met patohla, ansou kan, komw ket nan wehin Kiti. Kenetpene kan me pahn mie, e pahn sohte duwehte rahnwet. Ahpw e pahn wia kenetpene en peneinei en pwukoa. Pwehki sohte me kin peneinei ki sohpeidi nanmwarki. Ahmw pwukoa, e wia peneinei, e wia. Mwohn sahpw sohte, sohte pak ehu pahn kaliar patohwan kahlap. Pwe kahlap koaros mie konehng. Tohnpei, re doadoahngki Sinali.